Is scéal an na háachtachaí bheith an fuaimna na Gaelne a chur le chéile agus a bhainteo chéile chun focail a léamh agus a le tiú. Chun é seo dhéanamh go héifiachtach, caithú bheith an fuaimna na Gaelne a rá go crín agus go gunta. Ba cheart a hagas góirí étsa chleachta go má go dtí me siad ar a dulacha. Den dainte go háirithe go bhfuam níontu na consan go glan, gan gota leotha. Á, all, ó, all, ú, sú, é, gé, í, rí, a, las, tar, muk, te, mil, bád, cás, dó, differ, fón, gob, hata, jeep, loan, mom, nask, puck, rón, fir, sup, shikeen, tour, ectitum, ua, four, iask, ingátar, chas, chel, chún, híber, onidil, at, I, price, au, baula,